Nan dam ṭhan hna maw? Lungmeli Ministry in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzing caan ṭha caan sunglawi hna zong zumhawng in cawnnak kan neihmi zong pe kho ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Fapa zong a biathiang kan cawnmi zong pehpi kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka Pa cung zongah kan i lawm tuk. Sicun cawnnak chungah kan lut colh ko lai i Baibal Cathiang ka van rel lai. Rom dal ruk caang 23. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si, sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi nunnak a si. A biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka Pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i a cam dih in amah nih a ṭha rem timi in caan a kan lakpiak colh te lai. Pathian sinah thla ka cam lai. A thianghlim i kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter i zum hmangin na bia ah hawikomhnak kan neih ṭhan khawh caah hin kan i lawm. Aw thiangmi ka Pa, na lamhruainak kan herh ko. Na bia a sining in a theitu le a cohlang i ai nunpitu si kho dingin Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai, kan cawnpiak ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. A ṭha ngaingaimi hmun le caan ah Pathian zaangfahnak thawngin kan van i tong ṭhan kho i lawmh awk ngai a si. Zing ah zum hmangin Pathian bia kan cawnmi hi nasi pakhat hmanh kan kal tawn lo i zeicahtiah cun ram thumnak, ram hnihnak ummi tampi hi nan i manh lo ti fiang tein kan theih caah khan hitihin caan tawite i kan laknak zong a si i cu pinah kan hmanmi internet line hna hi a caan caan ah cun a ṭha lo i a tlak tawn caah a ṭhat chung te hi kan kal tawn timi zong kha kan theihthiam piak u law ṭha ngaingai. Pathian zaangfahnak thawngin atu hi Biakam Hlun profet cauk ah kan lut cuahmah i Pahnihnak a simi Jeremiah dal 20 le dal khatnak tuzing hi kan hun phan lai lawmh awk ngaingai a si. Hi Jeremiah hi tanglei pennak ah Pathian nih a thlahmi pa si ti philh hlah usih law cunglei pennak cu Pathian nih a profet hna hmang i sual ngaihchih dingin a chimh ko hna nain an duh lo tikah Assyria acozah hmangin BC 722 kum ah khan sal ah an tang dih cang. Cu thil cu profet nih aa lak i zohhmanh u, nan unau hna zong sal an tang dih cang, cang dah kaw nannih zong hi nan sualnak nan i ngaihchih lo i milem biaknak ah nan kal peng ahcun Pathian nih an zuah hrimhrim hna lai lo. Jerusalem khuapi zong hi temple pi zong hi a rawk te lai ee tiah a ti tikah an duh lo i amah Jeremiah lehlam kha thah an timh. Amah lehlam kha thong ah an thlak. Cuticun harnak an pek. Cu buin Jeremiah nih cun chim loin ka um lai ka ti ah hin ka chungah mei bangin a ka kangh i chim lonak a ṭha lo ee tiah a ti. Cuticun nizan i kan cawnmi a donghnak ah khan nau inn chungin rak suak hlah ning law ka caah a ṭha deuh ko hnga ee ti tiangin a timi kha nizan i kan cawnmi donghnak kha a si. Tuzing hi dal 20 le dal khatnak kan van zoh lai i zeidah um ti ka van rel lai. Dal 20 le dal khatnak hi Jerusalem rawhnak ding hmelchunh a sinak le David chungkhar sinah biacah timi kong ṭialnak a si. Jerusalem kong a rawh lainak ding kong hi tahchunhnak in langhter a si hnuah David innchungkhar sinah zei bantuk biacah dah Pathian nih profet hmangin a ngeih timi kha hi dal ah hin kan van hmuhmi a si i Atu cu a tanglei hrilhfiahnak tete tawikim te kan hrilhfiahmi ngaihnak kan nei lai i a herh a si le a Baibal zong kan rel caan te a um lai. Abor nih a kan relpiak lai. Dal 21 caang 2 Siangpahrang Zedekiah BC 507 in 586 chung uktu a si. Pashur dal 20 caang 1 ta he aa lo lo. Aw, mah kha minung pahnih min kha a van chim cang i hika hin hika siangpahrang Zedekiah a timi hi kan theih bantukin tanglei pennak i siangpahrang hmanung bik a ṭuantu a si. Amah ṭuan lio ah hin Jerusalem khualipi hi a rak rawk ti kha kan theih a herh mu. Amah nih Pathian chimmi profet nih a ralrin a pekmi kha a duh ti lo tikah amah hi a zaam i an va dawi i an tlaih. Cuticun Babylon siangpahrang hmaiah amah hi an um Arabia an ceih i a mit hmuh hngan bak ah a fapa pahnih kha an thah. Cu hnu ah cun a mitmu pahnih kha an khoih i mitmu lo bakin Babylon ah sal an kalpimi pa a si. Mah hi philh hrimhrim lo ding a si. Cuticun a tanglei ah khan Pasur timi hi dal 20 caang khat i ta he an i lo lo. Min ai lomi hi Baibal ah an um tawn. Cucaah kan fonh chih lo hi zeitluk in dah a biapi timi khaika ah kan hmuhmi a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Dal 21 caang 3 in caang 10 Zedekiah kongah Jeremiah chimchung bia hi BC 586 kum ah a tling i mitmu khoih bu in Babilon ah kalpi a si. Aw, si atu nai te ka chimmi ka si cu. Pathian nih profet hna i ralrin a pekmi hna hi rak duh hna sehlaw khakha an tong hnga lo ti. Khuaruahhar ngaingai simi cu Pathian nih a profet hna hmang i bia a chimmi kha an theih ko nain an ngai duh hrimhrim lo. Cu ruangah cun an tonmi cu hika ah hi siangpahrang pa hi a mitmu bak an khoih cu mu. A mitmu an khoih hlan ah hin a fapa pahnih kha a hmai bak ah a mitmu bak ah an thah hna. Mah kha an thahmi kha a mit nih a hmuh hnu ah atu cu na fapa kan thahmi a hmutu na mitthi kan khoih cang lai an ti. A mitmu pahnih bak kha an khoih. Cuticun mitmu lo bak in Babylon ah sal ah kal cu. Man ruat law a fak Kha tiang tiang kha zei ruangah dah a ton ti cun Pathian chimmi profet bia an ngaih lo caah a si. Nihin ah hin ni tluk in Baibal biakamnak a tling. Jesuh nih a rat lainak biakamnak a tling i vawleicung dihlak hi raldohnak in a khat ti bantuk a si i mangṭam a tlung, li ai hnin, rai a tlung. Cu ruangah Jesuh ratnak caan a nai ko ti kan chimmi hna an thei ko nain cheukhat cun a ngaihchih duh lo mu. Cu hna cu mithiang a lak hnu ah harnak caan kum sarih chungah hin Pathian thinhunnak hrai van lei in toihmi cu an tuar an temtuar te laimi kha van ruat hmanh mu. Cucaah cun Hlanlio chan bantuk bakin tu chan zong ah minung lungthin hi a ṭhawng in minung lungthin hi a khauh ko rih ti hi kan theih a herh ngaingaimi si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih mu. 21 caang 12 Aw David chungkhar hna, siangpahrang innchungkhar kha dik tein bia ceih dingin a nawl ko rih hna. Cu lo ahcun meihmang in dantat an ton hrimhrim lai. Caang 14. Aw, kha ṭha tein kan theih a herh i Caang 12 in caang 14 nak 11 ka van rel ko lai mu. 14 tiang. Judah siangpahrang chungkhar hna kongah Jehovah bia hi ngai u. Aw David chungkhar hna, Jehovah nih hi bangin a chim, zing ah bia dik tein ceih u law, serhsattu hna kut chungin ram a tongmi kha khamh hna u. Cu lo ahcun ka thinhunnak kha mei bangin a chuak lai i nan sualnak ruangah ahohmanh hmih khawh lo in a kaang sual lai. Zohhmanh u, nelrawn ah khua a sami hna, nannih nelrawn lungpi ah khua a sa i ahodah a kan umnak ah a rak lut lai, tiah a titu hna, kaan ralchanh hna lai, tiah Jehovah nih a chim. Asinain nan tuahsermi he aa tlak in dan kaan tat hna lai. A tupi ah mei ka chuahter lai i a velchum vialte a kaang dih lai, tiah Jehovah nih a chim. Hi bantuk bakin fiang le fel tein ralrinnak hi pek an si ko bu i an lung an ṭhawntermi, an khauhtermi cu khuaruahhar bak a si ti. Cucaah cun hi lio chan i thil umtuning hi ṭha tein kan theihpiak hnuah atu kan chan zong ah hin zeitluk in dah minung lungthin hi a khon. A bik tak in Laimi zong hi zeitluk in dah kan lung a khon i Pathian hi hnulei kan chit. Zeitluk in dah kan taksa nuamhnak le ordu cuainak a nuamhnak a phunphun lawng si loin vawleicung chaw le va le rumnak lianhngannak ah kan tlik i kan zaam timi hi ṭha tein kanmah zong kan i ruah a herh caan bak a si ti hi hngal hna usih mu. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih. Dal 22 caang khat in caang hra, dal hmasa caang 12 in siangpahrang innchungkhar hna ralrin peknak kong kha dal 22 caang hra tiang in peh a si. Aw, si kha hi ka tuah dal 22 nak kha kan hmuh cang cu mu. Dal 22 ah hin a van peh bak ko. Zeicahtiah kha dal 21 nak hi siangpahrang innchungkhar ralrin peknak kha tu dal 22 ah hin a van peh ṭhan timi kha fel tein kan hngalh cu a herh taktakmi a si. A tanglei fianternak ngai hna usih. Dal 22 caang 11 Shallum BC 609 ah thla thum te lawng siangpahrang rian a ṭuanmi siangpahrang Josiah fapa Jehoahaz kawhnak min phunkhat a si. Mizapi nih Shalom daihnak tiah an timi kha Shallum lehrulnak timi ah a cang i a thih tiang kir ti loin Izipt ah kalpi a si. Aw, chingchiah awk a tlak ngai ti. Shalom timi cu Shalom timi in an thlen bak ko cu. Shalom timi hi daihnak tinak a si. Cu daihnak timi cu dah kaw Shalom tiin an thlen i cucu zeidah ti lehrulnak tinak kha si ai. Van ruat u law Pathian Jehovah Pathian cu Shalom a si. Jehovah Shalom ti te hna, Jehovah Nisi ti te hna mu, Jehovah Jireh ti te hna um i Jehovah Shalom ti cu Shalom ti cu Jehovah cu daihnak si. Cu Shalom cu hika Shalom in an thlen i Jehovah lehrulhnak ah ai cang ai. Ṭha tein ruat sih law atu ah zaangfahnak caan ah kan um. Mah hi zaangfahnak innka hi khar a si tikah cun zaangfahnak caan a dongh bakin lehrulhnak caan Salum cu a ra ṭhan ve lai leicung ah hin. Cucaah Jesuh a rat hi vawlei donghnak a si lo, zaangfahnak caan donghnak a si lai. Zaangfahnak caan a dongh hnu bak cun Shalom a si cang lai. Lehrulhnak caan, Pathian thinhunnak hrai pasarih kha hi vawlei ah an toihnak caan a si. Cucu kan dih zong nih kan ton te lai timi fel tein kan theih kan hngalh cu a biapi ngaingaimi a si. Kha a tanglei fianternak van ngai rih hna usih. Dal 22 caang 17 hakkauhnak ṭuanman a si lomi tiangin hmuh le lak duhnak hi hakkauhnak cu a si. Mah hihi dah khua ka chim lengmang mi cu Biakam Thar ah hakkauh hi milem biak a si, a ti. Biakam Hlun ah cun sermi kha minung kut bakin sermi milem an bia. Kannih biakam thar ahcun Laimi hna cu sermi milem kan bia lo. Asinain sermi milem hna kan a fak deuhmi cu hakkauhnak milem kan bia ti hi kan i hngalh a hau i hakkauh timi cu ṭuan man a si lomi tiang in hmuh le lak duhnak hi hakkauhnak a si. Mah khakha ṭha tein kan nun ah kan i cinken a ṭha taktak mu. Cu ruangah cun mah hi hakkauhnak milem biaknak sual ah kan tlu ve sual maw ti hi kan i zoh cu a herh taktak mi si. Asile ṭha tein a tanglei kha ngai hna usih law. Dal 22 caang 21 na zia a si. Zia timi cu midang sinin cawnmi si loin chuahpimi kokek a si. Aw kha ṭha tein a Bible ka van rel hmanh lai mu caang 21 kha. Na hlawhtlin lio, na hlawhtlin lio ah na sinah bia ka chim, asinain ka ngai lai lo, tiah na ti. Ka aw ka ngaih na duh lomi hi na no lio in na zia a si. Pathian miphun hna hi ṭha te i an kong kan cawn kan ruah tikah kan hmuhmi pakhat cu zeitluk in milungkhong dah an rak si Israel mi hi. Pathian lianngannak kha an hmuh lo a si hrimhrim lo mu. Egypt sal i an rak tan i Rili Sen hna khan Pathian lianhngannak an hmuh cu mu. Ramcar kum 40 an kal chung zongah khan Pathian lianhngannak kha an hmu tuk. Cun Kanaan ram an luh i Joshua hmangin ral an doh zong khan Pathian lianhngannak kha atu le tu a lang. An hmuh ko. Asinain mah khakha an hmuh ko na i an Pathian hi hnulei ah an chit i hmuh khawhmi milem an biak cu hika ah na no lio in na zia a si a ti. Zia timi hi midang sinin kan cawn chommi zia a si lo. Kan i chuahpimi kan kokek sinak bak si tinak si. Cu ruangah cun minung hi ṭhatlonak lei ah kan kal lengmangmi ruat hmanh u. Kan no lio tein nu le pa nih ṭhatnak kan, an kan cawnpiak. Sianginn ah kan kai sayate nih ṭhatnak an kan cawnpiak. A bik takin Laimi hna cu zarhpi zing chiar te Sunday school ah kan kai i ṭhatnak lei an kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw an kan cawnpiakmi ṭhatnak lei ah kal loin ṭhatlonak lei lengmang ah kan i mermi zei ruangah tiah cun kan zia a si. Kan i chuahpimi kan zia cu ṭhatlonak tuah hi si ti kha hika ah kan theihmi a herh ngaingaimi biafang a si. A tanglei kha ngai hna usih. Dal 22 caang 24 Koniah a tawinak in Jekoniah kawhnak a si i Jehoiakhin ti zong in kawh a si. BC 598 in 597 ah thla thum le ni hra lawng siangpahrang a ṭuan i ukhnihnak chanrelnak dal 36 caang 9 sal ah kalpi a si. Oh, kha. Koniah timi cu a tawinak in Jekoniah tinak kha a si. Mah hihi siangpahrang a ṭuannak hi a rau hrimhrim lo mu. Hi thla thum le ni hra lawng siangpahrang a ṭuan. Cu hnuah amah hi sal ah kalpimi a si timi kha kan theih chih a herh ngaingaimi a si. Aw, a tanglei fianternak te van ngai hna usih mu. Dal 22 caang 30 Fa ngei loin ukhatnak chanrelnak dal 3 caang 17 ah fapa pasarih a ngeimi bangin a chimmi hi hrinmi fa taktak si loin semcawn fa si dawh an si i pakhat te hmanh siangpahrang a ṭuanmi an um lo. Aw, ṭha tein ruat u law hin fa ngei lo an timi kha hika a van hrilhfiah ah a Bible ta ka van rel lai mu. Jehovah nih hi bangin a chim, hi pa hi fa ngei loin a nun chung vialte ah khuaawng tong lo ding tong lo dingmi cu a si. Zeitintiah a tefa ahohmanh khuaawng an tong i David ṭhutdan ah a ṭhu hngami le Judah ram a uktu ding an um lo. Ruat u law, siangpahrang a simi nih Solomon hna kha nupi thongkhat a nei cu mu, fa zeitluk tam dah a neih lai. Mu, van ruat u law, cu lakah a dang zong hi siangpahrang dang zong hi nupi pahnih pathum neimi an tampi. Hika ah fa ngei bak loin a ummi siangpahrang cu a cunglei Koniah timi thla thum te lawng a bawi. Mu thla thum le ni hra lawng lawng a bawi i tefa zong ngei manh loin a lo timi kong kha hika ah kan hmuhmi a si ti philh hlah usih mu. Dal 20 le dal thumnak kha van zoh ta rih usih law ka van rel lai. Dal 20 le dal thumnak hi dinnak ngei dinnak nge timi le profet deu le phuanmi pakpalawng bia timi kong ṭialnak a si. Kha hika hin nge timi kan hmuh i cu hnu ah cun profet deu hna an rak umnak le bia an phuanmi a deu a sinak kong kha kan theih hram kan hun thawk ṭhan lai. A tanglei hrifenternak van ngai hmanh usih. Dal 20 le dal thum caang nga dinnak nge David hrinthlak in a chuak hngami Messiah kong chimchungnak a si i amah nih a mi le kha dinnak in a uk hna lai. Isaiah dal li caang hnih, dal 11 caang khat in caang nga. Aw, a si. Baibal ah hin kan chinchiah awk a simi hika ah nge a timi hi zei bantuk nge dah a si timi kha kan theih a hau i David, David hrinthlak in a rak chuak ngami siangpahrang David bantukin dinnak in bia a ceih laimi kong kha hika ah a chim i cucu Messiah timi Messiah cu khaukhih tinak a si. Mu khaukhihmi a rak chuah lainak kong chimnak a sinak kha kan van hmuhmi a si. A taklei fianternak kha van ngai rih hmanh u sih. Dal 20 le dal thum caang kua in caang 40. Hi caang chungah hin a biapi bik in a chimmi cu profet a simi Jeremiah nih profet deu le an phuanmi pakpalawng bia kong kha a si. Ruah awk a tlak taktakmi pakhat cu profet deu, profet deu a tam deuh cu profet sianginn in a chuakmi an si i Cathiang chungah Pathian hmanmi profet taktak a simi tam deuh cu profet sianginn in a chuakmi an si lomi hi a si. Nihin zongah cawnpiaktu deu tam deuh cu Baibal sianginn in a chuakmi an si i Pathian biatak a dirpitu tam deuh cu Baibal sianginn in a chuakmi an si theng lo. Aw, pakha ruah awk ah a tlak bak tiah ka timi cu si. Atu ah hin Faith Defending Ministry timi ah ka chimmi cu prophet hna chan i prophet deu kong kha ka chim. Prophet chan i prophet deu hi mi zeidah an si tiah cun prophet sianginn ah a kaimi an si. Prophet sianginn an rak ngei cu. Cuka sianginn a kaimi vialte cu prophet deu an cang dih. Khuaruahhar ngai si. Cu bantukin nihin ni zongah hin ruat u law, Baibal sianginn i a kaimi hi zumtu deu, cawnpiaktu deu an si duh ngaingai. A bik takin Laimi lakah hin Baibal sianginn a kai ko na i Pathian biatak le Thiang Thlarau ah a hrin ṭhan lomi Pasitor deu an va tam khawh ning. Jesuh chimmi hlanchom tuukhal a timi hi Laimi phun lakah hin kan tam bik lai tiah ruah awk a tlak ngaingaimi si. Mah hi zong hi chinchiah a tlak ngaimi bia si cu mu. Kan ruah a herh taktakmi a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak kha van ngai rih hna usih law. Dal 20 le dal thum caang 36. Kan Pathian bia cu an merh dih cang. Profet sianginn in a chuakmi profet deu tam deuh nih Pathian bia an merhchan cu milem biaknak lei ah lam a pialmi an siangpahrang le uktu hna mithmai zoh in bia an chim caah a si. Pathian nih fak taktak in dan a tat lainak kong chim kha an ngamh lo i daihnak le ṭhatnak lei lawnglawng in an chim hna. Caang 17. Ṭialcia a simi Cathiang nakin mang le mui in an kal. Caang 25 in caang 28. Ruah awk kha a tlak bak te. Zei ruangah dah profet deu ah an i cang kan ti ahcun milem bia milem an bia cang cu mu an siangpahrang nih khan kha hna mithmai kha an zoh cang. Cu ruangah cun minung mithmai kha an zoh i rawhralnak a tlung lai dingmi chim kha an ngamh ti lo i hnangamnak le daihnak le thluachuahnak lawng an chawn an chimh cang hna. Khakha a deu ah an i cannak si mu. Ṭha tein ruat hmanh minung mithmai zoh chom in a kalmi. Cu ruangah cun Laitlang zong ah hin ruat u law minung mithmai zoh chom bak in Pathian bia hna a chimtu hna kan um cu mu. Van ruat hmanh u, a fak taktak. Pastor lawng an si lo, kanmah evangelist lak hmanh ah hin mah hi an um ti hi kan theih a hau. Minung mithmai zoh chom in biachim a hmangmi kan tam taktak. Cucaah cun cawnpiaktu deu ah kan i cang. Peter nih a rak chimmi cu hlanlio Israel mi hna lakah profet deu an um bantukin nanmah lak zongah cawnpiaktu deu an um ve lai a timi hi nihin kan chan zongah hin a taktak in a tling cang ti kha kan theih herh taktakmi a si. Ha a tanglei fianternak van ngai hna u sih law. Dal 20 le dal 3 caang 31. A dang a nalmi a dang a nalmi profet ṭialcia a simi Cathiang le Pathian sinin hmuhmi langhnak bia si loin anmah ṭangchuak nal taktak in an chim khawhnak nih mizapi kha a ping ah a hruai tawn hna. Nihin zongah hihi a taktak in a si cuahmahmi a si. Cathiang ning si loin biachim thiamnak in Cathiang a kalpitu tampi an um. Aw, ruak a tlak ngaingai ti. Hlan lio a rak cangmi kha nihin zong ah hin a taktak in a cang kho. Hlan lio profet hna nih Cathiang a um ciami chim ti lo le Pathian nih phuang u a timi kha phuang ngam ti loin minung mithmai zoh chom in mum biachim thiamnak nalnak in siangpahrang pawl kha an rawh an ralnak ding a chim ngam loin thluachuah vanluhnak an hmuh lainak kong an chim i an hmu nemmam fawn lo. Cu ruangah cun mah hi profet deu i an i sannak hi minung ṭawnchommi bia biathlum al hna kha an chim tawn. Nihin zong ah hin cu bantuk bakin Cathiang hi chim ko loin Cathiang hi biachim thiamnak hmangin chim le phuan a timmi Laimi lakah tampi kan um cang. Mah hi zong hi kan i ralrin hi zeitluk in dah a herh timi kha hngal hna usih mu. Aw, a ṭha tuk hringhran kha a thi ahcun dal thum kan phan manh i lawmh awk ngaingai si. Kan hmanmi internet line zong ṭha tein a dongh tiang a kal kho i lawmh awk si. Tuzing ah Pathian bia kan cawnmi hna hi a taktak in a cawngtu vialte nih kan nunnak ah kan i tlaih kan i nunpi khawh nakhnga Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Ka Pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Sicun kan donghnak lei ah kan kal cawh ko lai i ka pa nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i a cam dih in kan caan kan dihter colh te ko lai. Thla ka vun cam lai. Aw thiangmi ka Pa, tuzing zongah na bia hawikomhnak a hramthawk in a dongh tiang tluang tein kan hman khawh kan i lawm. Hlanlio na miphun sin i profet hna an rak chuah lioah na thlahmi silo profet deu zong tampi an rak chuak. Cu hna nih cun minung mithmai zohchom in na bia si loin an ṭawnchommi biathlum al an chim tawn. Cu bantukin nihin zong ah hin Bawipa a si ti hi kan theih i na bia upat kan pek i na bia lawnglawng hi kan i tlaih kan phuan khawhnak hnga ding caah le kan i nunpi khawhnak hnga a ngaitu vialte cungah thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Hmailei zongah na bia hawikomhnak kan deh ṭhan khawhnak hnga lam kan hruai hram. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kha zan a ummi bang ṭha u law, chun a ummi chun ṭha u mu.